La ville passe devant moi. Ce ne sont pas seulement des gens. Ce n'est pas seulement une fête. C'est simplement une ville d'été, chauffée par le soleil jusqu'à devenir blanche de lumière. La ville passe devant moi, telle qu'elle apparaît très rarement, sans sa protection habituelle, sans la fatigue du jour. Ici, il n'y a pas de visage de travail, il n'y a pas de regard pressé vers les téléphones. Tel Aviv avance à découvert, à voix haute, en couleur, en musique. Dans les mains levées, dans les ombres courtes sur l'asphalte, dans l'éclat des reflets, dans les chapeaux étranges et joyeux, dans les drapeaux qui s'envolent et que le vent transforme tantôt en ailes, tantôt en vagues. L'être humain passe trop longtemps à apprendre à devenir invisible, et c'est précisément pour cela qu'il a besoin d'être vu. Plateforme rose glisse devant moi. On y danse, on y rit, on agite les mains. La musique brise l'espace, frappe l'air et frappe le cœur. La foule lui répond par le mouvement. Quelqu'un filme, quelqu'un reste simplement debout, ne sachant pas où mettre son sourire. Quelqu'un agite un drapeau, et ce n'est plus un morceau de tissu, mais le témoignage que le monde existe. Je regarde ces visages et je pense, ici, chaque personne porte en elle un monde que l'on ne voit pas de l'extérieur. Chacun a ses années de silence, une chambre où un jour il est resté seul, un mot qu'on ne lui a pas laissé prononcer, un regard dont il avait peur, un amour qu'il cachait même à lui-même. Et puis vient un jour où la ville dit sort, et l'être humain sort. Non parce qu'il a vaincu, non parce que tout est devenu clair, mais parce que le cœur ne tient plus dans le silence. Les drapeaux se lèvent au-dessus de la foule, rose, arc-en-ciel, clair, éclatant au-dessus des têtes. Les balcons, le verre, le béton, les palmiers, les fenêtres des hôtels. Tout cela devient le décor de quelque chose de très ancien, de quelque chose d'intime, du désir d'être aimé. Il est étrange de voir combien de choses dans la vie humaine se construisent autour de ce simple désir. Nous construisons des villes, nous apprenons des langues, nous traversons des mers, nous changeons de nom. Nous nous taisons, nous discutons, nous partons, nous revenons. Et pourtant, quelque part à l'intérieur demeure une demande presque enfantine. Regarde-moi sans peur, je me le dis en silence, et je suis moi-même effrayé par la simplicité de cette phrase. Sans peur, c'est très simple. Regarde-moi, voilà tout. Peut-être que l'amour commence précisément là,
la mer s'ouvre. Elle repose à côté de la fête, calme comme le temps lui-même. Les gens avancent, la musique gronde, les drapeaux tremblent. Les voitures roulent lentement le long de la promenade. Et la mer reste la mer. Elle est simplement là. C'est peut-être cela, la plus grande liberté. La mer ne demande à personne ce qu'il faut être. Elle accueille tout le monde de la même manière. De nouveau la foule, de nouveau les gens, de nouveau la musique, les visages, les mains levées, les caméras, les sourires. Quelqu'un danse en hauteur, quelqu'un se tient en bas et regarde vers le haut. Il y a une distance entre eux, mais ils sont ensemble. Aujourd'hui, tous se regardent autrement. Non comme des passants, non comme des témoins accidentels. Ce sont des yeux qui disent: la vie est trop courte pour être vécue sans liberté. Même l'amour le plus lumineux porte en lui la mémoire de la perte. Car aimer, c'est comprendre que tout est fragile, que la personne à côté de toi ne t'appartient pas, que le bonheur ne peut pas être mis dans une poche et gardé pour plus tard. Et c'est peut-être pour cela qu'ici, parmi les rires et la musique, je ressens une tristesse silencieuse. Non, pas une tristesse contre la fête, mais une tristesse à l'intérieur de la fête. Comme une note profonde sous une mélodie éclatante. Des bulles s'envolent au-dessus de la plateforme. Elles apparaissent pour une seconde et disparaissent, reflétant le soleil, le ciel, les visages, les couleurs roses, les drapeaux. La voilà, la forme presque parfaite du bonheur transparente et bref, je les regarde monter et disparaître. Et je pense, peut-être que le bonheur ne doit pas être éternel. Peut-être que nous lui demandons trop souvent l'impossible. Nous voulons qu'il dure, nous voulons qu'il reste, nous voulons qu'il prouve son sérieux par le temps. Mais parfois, le bonheur n'est qu'une seconde pendant laquelle une personne devient elle-même. Une seconde où elle rit ouvertement. Une seconde où sa main se lève au-dessus de la foule. Une seconde où la musique devient corps. Une seconde où la ville ne se détourne pas. Et cette seconde suffit déjà pour continuer à vivre ensuite.
marche continue. Les voitures passent lentement devant les palmiers. La foule est comme une rivière qui a trouvé son lit entre les bâtiments et la mer. Je me surprends à penser que je sens la ville respirer. Je sens les gens danser. Je sens le vent déployer les drapeaux. Parce qu'une ville, ce ne sont pas des rues, ce ne sont pas des maisons, ce ne sont pas des lignes d'autobus. Une ville, c'est une infinité de regards. Quand les regards deviennent durs, la vie se change en pierre. Quand les regards deviennent plus doux, la ville commence à respirer. Aujourd'hui, elle respire, peut-être même trop fort. Mais comment pourrait-on respirer doucement après un long silence? La couleur rouge avance. Au-dessus de la foule, les drapeaux s'embrassent de nouveau. Et le soleil ne laisse aucune place au secret. Il expose tout. Les visages, les épaules, les sourires, la fatigue, la joie, la gêne. Je sais que la lumière peut être lourde. Nous avons l'habitude de penser que l'obscurité est dangereuse. Mais parfois la lumière fait plus peur. Dans l'obscurité, on peut se cacher. Dans la lumière, il faut être. Dans la lumière, on voit qui tu es. On voit comment tu regardes. On voit qui tu aimes. On voit ce que tu crains. Pourtant, les gens sortent dans cette lumière. Cela veut dire qu'il existe dans l'être humain quelque chose de plus fort que la peur. Peut-être que c'est cela, l'amour. Non pas l'amour romantique, non pas l'amour de fête, non pas l'amour décoré par la musique, mais le plus simple de tous, la capacité de se dire: j'ai le droit de vivre. La foule en haut, des gens dansent presque au niveau du ciel, la musique. Les maisons tout autour, le verre, les balcons, les enseignes, la chaleur, les caméras, les rires. Tout se mélange comme si, pendant quelques heures, la ville avait cessé de diviser les gens entre les siens et les étrangers. Mais je le sais, la fête prendra fin. La musique s'éteindra, les plateformes partiront, les rues seront nettoyées. Les gens rentreront chez eux, ils enlèveront les paillettes, les sourires fatigués, les vêtements lumineux. Quelqu'un ouvrira la porte d'un appartement vide. Quelqu'un prendra dans ses bras la personne qu'il aime. Quelqu'un redeviendra prudent. Et cela aussi contient de la tristesse. Parce qu'une liberté qui ne dure que quelques heures ressemble à une fenêtre dans une pièce où l'air manque. Mais même une fenêtre, c'est déjà un salut.
aussi encore des gens qui dansent, des mains levées au-dessus de la foule et la mer qui nous regarde comme pour rappeler. Tout passe, mais tout ne disparaît pas. Je comprends que l'amour ne vient pas toujours seul. Parfois il vient comme une multitude de gens dans la rue, comme un bruit, comme un drapeau, comme le sourire d'un inconnu, comme la permission de ne pas être seul dans sa différence. Et je te dis, souviens-toi de ce jour non comme d'une fête des couleurs, mais comme d'un jour de présence. Souviens-toi non de la musique forte, mais du silence qui existait avant elle. Souviens-toi non des gens sur les plateformes et de leur courage d'être visibles. Souviens-toi non de la foule, mais de chaque personne invisible à l'intérieur d'elle. Parce qu'un jour, lorsque ce sera de nouveau difficile, lorsque le monde essaiera encore une fois de devenir étroit, strict et froid, tu auras besoin de ce souvenir. Tu te souviendras du soleil et des drapeaux. Tu te souviendras de la mer et des palmiers. Tu te souviendras des visages. Et de la plateforme rose qui s'éloigne, et de ce jour étrange, lumineux et triste, où l'amour est descendu dans la rue pour que plus personne n'ait peur. Et la ville la regarde